Саламдар, ар кандай кылып ырдап жүрөбүз. Биринчи кайрыгы Токтогул атабыздыкы, экинчиси Галыгул атабыздыкы, үчүнчүсү кадимки Залкар Аалы Токонбаев атабыздын Үч чындык деген чыгармасы. Жалпы дүнүйө деген чыгарманы аткарып берейин. Bekersin, bir günün ötüp getersin. Opası çoğu düğününün tübüne kimin jetersin. Kelerinden o dünya ayçığın altına tudaysın. Geterinden o dünya tamanı düşküne tulparsın. Kelerinden o dünya kurbulu todun ularsın. Geterinden o dünya kuyruğun cançkan uculansın. Kelerinden o dünya karında turgan maydaysın. Geterinden o dünya hayrımı çoğu baydaysın. Kelerinden o dünya жылтырап турган айнексиң. Кетериңден о дүнүйө жалтырап турган чайнексиң. Келериңден о дүнүйө өзөңгө бүткөнү талдайсың. Кетериңден о дүнүйө өлүмдөн бетер оңалдайсың. Келериңден о дүнүйө Duvandan çıkmasa duldulsun. Geterinden o dünya bul tili de katkan bulbulsun. Bul dünyeden o ne bolboy, hazırdık bolboy ya göl bolboy. Kan korduk körgöne kalkına, peyili genen agem bolboy. Şair bolboyun el bolboy, şağılı bolboy ya bel bolboy. Etekli geçsen o ceng bolboy, ezelki düşmanın el bolboy. Jar bulanı ve su bolboy, tanan жалгыз ölse çu bolboy. Bu dünyeden o ne garip, Ört çalgan karan o jel garip, örüşkö malыңа толбогон, өзөнү кенен төр гарып. Бир чемдүү жергеңе жетпесе, белүндөп соккон жел гарып. Улугуңа билей болбосоң, анан убара тарткан эл гарып. Alamdı toluğu bilse da, altından üygöne girse da, asmandan yıldızın arandap, ay nurun karmabı binse da, baktığa toy boyda adamzat. Canından acalı tursa da, jalantıp kılıcı sunsa da, Jabıgıp jüröğe kansırap, irmelbey gözüne tunsa da, ümütkö toy boyda adamzat. Kılımdı toluğu görse da, kızıktı жалгыз bölse da, kırçınday jaştan ayrılıp, kıymılsız gündüne gölse da, ömürgө toy boyda adamzat. Ömürgö toy boyda adamzat.